Qala Allahu subhanahu, "Huwal awwal wal akhir." Dhinèng ka'dhissa' Allah panèka sè lu-ghellu, wal akhir, bân sè dhi-budhi. Al-awwal ka'dinto ai lam yasbiqhu adamun. Ta' pernah èjhungadhâ. Iyâ langsung bâdâ, pon. Allah. Makè koca' wajibul wujud, makè koca'aghi wahdat, ghi kadhibi' esa è dâlem bâdâna. Sedangkan kita ka'dinto diciptakan, maka kita è dâlem satu makna terkadang è dâlem ilmu tasawuf ka'dinto koca'aghi adam, makè la bâdâ koca' adam. Padahal ajhângghâreng ca'na orèng ka'dinto jelas bâdâ mè' koca' tadâ', tadâ' secara hakikat, tapè bâdâna kèng èberri' paparèng. Ba nomor 2, al-baqa, sifat baqa. Wa ma'nahu, bân dhinèng ma'nana al-baqa, anna wujudallah, panèka saongghuna ponapa bâdâna Allah Ta'ala, laisa, panèka tadâ', lahu, panèka èkaandi' wujudullah, nihayatun, ponapa din-budin. Totok, nihayatun ponapa totok. Wa bi ibaratin ukhra, nafyul adam, panèka matadâ' katadâ'ân al-lahiq sè bhâkal nemmonè ponapa adam, ala wujudillah, èngat sè bâdâna Allah. Dhâddhi tadâ'. Bâdâna Allah ta' berhujung, ta' kèra andi' totok, pagghun bâdâ ila, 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 adâ' ilana. Adâ' ilana. Nèka èkoca'aghi al-baqa, nafyul adam al-lahiq. Manabi al-qidam ka'dinto nafyul adam as-sabiq. Iyâ, tadâ'-tadâ'. Manabi al-baqa, è budina tadâ'-tadâ'. Nèka èkoca' nafyun otabâ salab. Jim, al-qiyamu bin nafsi. Neng kalabân abâ', abâ' dhibi'. Dâremma wa ma'na. Annallaha, panèka saongghuna pasal Allah. Soghi nèka ta' bhuto. An kulli ma siwahu, dâri sabbhân-sabbhân salaènna Allah. Makhluk sè ècipta. Kabbhi èngghi makhluqat. Adâ' sè èkabhuto Allah. Allah ta' bhuto ka kaulâ bân panjhennengngan. Wujuduna wa adamuna ka'dinto lo' anambâi kahebatna ajunan Allah, kawibawana ajunan Allah. Maka ta' osa kaulâ bân panjhennengngan sok gengsi neng è ajunan Allah, sok nilai neng è ajunan Allah. Kita hanya murni ngarep fadlullah wa rahmatullah. Nahnu wa antum ibadullah. Kita dan kalian adalah hamba-hamba Allah. La yasa'una illa qaulu sami'na wa ata'na. Napa sè bisa kaulâ panjhennengngan lakonè? Abdhina narèma, ya Rabb. Abdhina kabulâ. Abdhina makhluk, terserah ajunan. Maka tidak pas minta dah. Adamu wa bi ibaratin ukhra, bân kalabân bahasa sè laèn, adamu hajatillah. Nèka salab. Nèka, maka èberri' makna ibaratin ukhra itu lebih tegas. Lebih tegas. Demma sisi salab. Adam hajatillah, panèka adâ'ân bhutona Allah Ta'ala, ila syai'in, dâ' sèttong-sèttong, minal awalim, dâri bânnya'-bânnya' alam. Dâri bânnya'-bânnya' alam, ai al-alamu ma siwallah. Salaènna ajunan Allah Subhanahu. Fahuwa, maka dhinèng Allah, laisa, panèka tadâ' Allah, sifatan, panèka sifat. Maka Allah itu bukan sifat, bukan sesuatu sè ètong bân sifat ka'dinto ghântheng. Èpapèrot burung sè ghânthengnga. Nèka nyamana ghi' bhuto, ghi' nongko', ghi' nongko' dâ' ka. Tidak. Allahu laisa sifatan. Allahu wala makhluqan, bân bhunten makhluk, bânnè parkara sè ècipta'aghi. Ilal makani awil mahal. Bâdâ kennengngan awil mahal otabâ kennengngan. Apa napa? Mè' dipertegas. Itu orèng ngoca' Allah fauqal arsy, bhuto dâ' ka kennengngan arsy, napa lain semacam. Tidak. Allah yang menciptakan arsy. Allah yang menciptakan arsy. Awil musa'id, otabâ orèng sè anolongè, wal mu'in, bân teggessa orèng sè anolongè. Musa'id nolongè mungkin pertengahan jalan, tidak. Awil mu'in menolongi dari depan, tidak ada. La yahtaju ila syai'in minal awalim. قال الله تعالى: يا أيها الناس. Hi, enga'-enga' bânnya'-bânnya' manossa. أنتم الفقراء إلى الله. Dhinèng bâ'na kabbhi al-fuqara'u panèka bânnya'-bânnya' sè fakir, bhuto إلى الله, dâ' ajunan Allah. والله bân dhinèng Allah هو panèka dhinèng Allah الغني panèka sè soghi, ta' bhuto, الحميد tor sè èpojhi. Dal empa'. Panèka abhidhâi bânnya'-bânnya' sè anyar. والمعنى bân dhinèng ma'nana أن الله panèka saongghuna pasèra Allah Ta'ala لا يشبه panèka ta' nyaropanè Allah شيئا dâ' sèttong-sèttong من المخلوقات dâri bânnya'-bânnya' makhluk المحدثة sè ècipta'aghi. بل bâli يخالف abhidhâi Allah dâ' makhlukat في ذاته è dâlem dzâtta Allah, وصفاته bân bânnya'-bânnya' sèfatta Allah, وأفعاله bân bânnya'-bânnya' kalakonna Allah. Allah As-Sami', kita sami'. Dâ' remma mè' koca' bhidhâ sifat, kita sami', ta' sami'. Kita èberri'i Allah sami' haqiqatan. Bân sakabbhiyânna sama Allah itu يحيط كل شيء. Kita hanya بعض الشيء. فمثلا, maka saompamana, الحوادث مخلوقة. Dhinèng bânnya'-bânnya' sè anyar panèka diciptakan. والله bân dhinèng Allah ليس panèka tadâ' Allah بمخلوق panèka sè ècipta'aghi. È kemma nèka mè' tadâ' bahasa بعبارة أخرى. Mè' saadâ'ân ghellâ' بعبارة أخرى kaangghuy menampakkan sisi mana salebba. Iyâ mon mukhalafah ka'dinto pon langsung jelas. Nèka. سلب مثل الحوادث. Matadâ' sifat-sifat hawadis. Allah tidak diciptakan, makhluk diciptakan. وهي bân dhinèng ka'dissa' èngghi hawadis. أجسام panèka bânnya'-bânnya' jisim. Nongko', nongko', jisim. Ètemmo bâdâ bhâdhânna. وأعراض bân bânnya'-bânnya' a'rad. A'rad itu juga jisim yang dimaksudkan. Komponen-komponen bersatu bâdâ a'rad. Lafal a'rad ka'dinto termasuk bahasa Arab sè palèng bânnya' ma'nana. Ma'nana ardun, ma'nana irdun, ma'nana urdun, ma'nana arad. Nèka coma ma'nana. Yang saya maksud a'rad itu ajsam. والله bân dhinèng ajunan Allah ليس panèka tadâ' Allah جسما panèka jisim ولا عرضا bân bhunten arad. Al-arad ghi ka'dinto parkara sè ca'na ri'-bâri'eng, anyar dâteng è dâlem hawadis. Dâri sehat ngalè ka sakè'. Dâri sakè' ngalè ka bârâs. Tidak ada perubahan ka'dinto. وهي bân dhinèng ka'dissa' èngghi hawadis. Semua yang diciptakan. متحيزة مركبة panèka mutahayyizah. Mutahayyiz ka'dinto yakni tempat. Sè bhuto dâ' ka tempat, nongko' dâ' sesuatu yang lain. Nèka sèfatta hawadis bhuto dâ' ka sè laèn. Bhumè bhuto dâ' ka arè, bhumè bhuto dâ' ka malem, angèn bhuto dâ' ka èngghi polusi segar, lain samacemma, bhuto, bhuto, bhuto kabbhi pala, sakabbhiyânna sè andi' bhuto ka sè laèn ka'dinto nèka sifatul hawadis. Bâ'na la andi' kemampuan berarti. Sakabbhiyânna alam nèka bhuto dâ' ka nyandar, nèka mutahayyiz. Murakkab sè èsoson. Sesuatu hal yang murakkab ka'dinto tak terlintas adalah air. Air itu apa air? Terbentuk dari susunan apa air? Tapi kemudian zaman samangkèn ka'dinto èkoca'aghi air ka'dinto terbentuk dari, napa? Oksigen abhâreng bân H2O, napa? Lain semacam. Jadi, jhâ' oksigen laèn, anu laèn. Ngènom aèng bisa langsung anyabâ, seger, bân lain semacam kebutuhan oksigen sè è dâlem terpenuhi. Allahu bân dhinèng ajunan Allah laisa panèka tadâ' Allah mutahayyizan panèka sè bhuto tempat, wala murakkaban bân bhunten sè èsoson. Yakni bânnè a'rad, bânnè ajsam, lagi jelas. Bal bali yajibu wajib an ya'taqida ponapa kodhu yakin al-abdu pasèra kabulâ anna lahu dâ' saongghuna lahu panèka kadhi abdun rabban pasèra Pangèran, khaliqan sè menciptakan, aziman sè agung. Laisa agung nèka bânnè rajâ agung nèka sè ngobâsana sè anu. Laisa tadâ' kamitslihi panèka akadhiyâ Allah syai'un ponapa sèttong-sèttong nèka nas sharih sè ta' syubhat, ta' mutasyabih. Nas sharih. Wa huwa bân dhinèng ajunan Allah as-Sami'ul Basir. Panèka sè maha mèrengngaghi, Al-Basir sè Tapi itu pas billah. A'udzubillah, nyo'on salamet. Tapè tanangan nèka lo' apa? Allah. Nèka cang jelas. Pertama itu dari segi cangkolengnga, ummat tuwa ena maknai jadi. Cang tadâ' Allah, tidak ada. Tanah iyat nèka, tidak ada. Mendahului sesuatu saya pastikan. Dan itu melanggar dan bertentangan kalabân adillah-adillah bân ulama-ulama salaf yang mengatakan bahwasanya Allah laisa kamitslihi syai'. Fatunil hawadis, bahwasanya la yahtawihil jihah, dhâbuna rujukan ulama salaf. Hal kaulâ bân panjhennengngan jhâ' nya'-bânnya' mèkkèr fi dzatillah wa fi nafsillah wa illa sayatahayyar. Bingung, posang. Karena ta' kèra mampu akal ka'dinto. Tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fi dzat. Pikirkan kakobâsaan Allah menciptakan matahari. Dâ' remma matahari jârèya bisa aberri' kasehatan. Allah, ghi' bâdâ vitamin D-na jhâ' mon arè ghulâ. Vitamin D dimma jhâ' arè? Allah, Allah. Al-wahdaniyah, pabânnya' dzikir dâ' ajunan Allah. Nèka benteng akidah. Benteng akidah agak seperti yang dikatakan oleh Sayyid Abdullah bin Al-Haddad kita adalah bânnya' dzikir dâ' ajunan Allah, kèr-mèkkèr dâ' makhluk Allah, ta'ala. Manabi Mustafa nèka bân lain samacemma, beliau, Imam Ghazali bân lain samacemma tidak menyarankan. Tidak semua orang mampu untuk berpikir ke sana. Tidak ada yang disarankan. Tapi kok orang-orang tertentu sè andi' kemampuan untuk melawan orang-orang ateis, mematahkan daripada al-wahdah. Sè nomer wal ma'na, dhinèng ma'nana. Annallaha panèka wahidun panèka sèttong. Esa fi dzati, dalam dzat Allah. Sifati, bân bânnya' sifat Allah wa lakon Allah. Fala panèka èkandi Allah niddu, niddun sè amadhâni, niddun sè sabhândhing. Wala syarika bân sè amadhâni manyekutui. Tadâ' li ahadin panèka sèttong orèng min khalq Allah Ta'ala sifatun ponapa sifatillahi kadhi sè Subhanahu wa Ta'ala. Makè orèng ngoca' akarep, akarep nèka bânnè hakikatan. Anolongè bânnè hakikatan. Andi' kakowadhân, kakowadhân bânnè andi' hakikatan. Maka dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka kobâsa al-munfarid bil qudrah kalabân kakobâsaan. Wa huwa dhinèng Allah al-muridu munfaridu sè kadhi bi Allah bil iradah. Wa kullu sifat mathil. Sifat-sifat Allah, falaisa maka tadâ' kadhi sifat mathilun ponapa sè saupama. Qala Allah Ta'ala, adhâbu pasèra ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngoca' man huwa dhinèng Maha Esa. Allah. Pinna salaènna. Yakni panyandhârân sakabbhiyân manossa, sakabbhiyânna makhluk, sakabbhiyânna salaènna Allah. Qadu fi qada'il hawaij. Sakabbhiyânna orèng mon terro tekka hajat, abâli dâ' ka Allah. Lam yalid wa lam yulad, ta' ngalahèrraghi pas yulad bân ta' èlahèrraghi Allah, wa lam yakun, ta' bâdâ lahu panèka èkanè Allah kufuwan ponapa kufu sè amadâni. Orèng, adâ' sè amadâni. Wa ammal af'al, dhinèng bânnya'-bânnya' kalakowan, nyatana af'al takunu sè af'al ala wajhi ing attas jhâlân wal khalqi menciptakan, fa hiya maka dhinèng ka'issa af'al lillahi ta'ala wahdahu la syarika. Sè bisa ngallè Allah, sè bisa masakè Allah, sè bisa cipta'aghi Allah, sè bisa mabâdâ Allah kabbhi. Syai'an ma'allahi ta'ala fil fi'li wat tadbiri wal khalqi, ta' ngandi' ahad. Menciptakan nèka tadâ'. La yamliku ahadun syai'an ma'allah fil fi'li wat tadbiri wal khalqi. Qala Allahu ta'ala, Allahu dhinèng Allah khaliqu kulli syai'in, panèka sè adhâddhiyâghi sabbhân-sabbhân sèttong-sèttong, wa huwa bân dhinèng Allah ala kulli syai'in, ing attas sabbhân-sabbhân sèttong-sèttong, wakilun, panèka sè awakil, sè angatur, ya, sè Ala kulli hal, ka'dinto sèfat sè wajib dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, la ilaha illallah, la ma'buda bihaqqin fil wujudi illallah. Sèra orèng sè ma'bud, sèfatta ka'dinto 13. Otabâ bâdâ sè ngoca'aghi 20. Nèka secara aqlan wa naqlan. Sèfat basir, sami', bân laèn samacemma, otabâ ghi Al-Khaliq, Al-Bari, bân laèn samacemma. Kan termasuk rancang dâri sè 13. Ghi secara naqlan itu jelas sharih, nèka sifatun min sifatillah. Allah, Allah. Yajibu an ya'taqidal abdu anna lahu rabban khaliq. Nèka, kita Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Khaliq, Al-Malik, Al-Mudabbir, Al-Wahdaniyah fi dzat was sifat wal af'al. Sakabbhiyânna ka'dinto ajunan Allah. Nèka akidah, nèka keyakinan tontonan kaulâ bân panjhennengngan è dâlem praktek odi'. La yastaqimu af'alul ibad illa ba'da istiqamati aqidati. Dalam kita bekerja, dalam kita berpikir, dalam kita melakukan apapun di dunia ka'dinto, ketika akidana ka'dinto bilu, ghi' bhuto ka kerrès, ghi' bhuto ka anu, bilu. Manabi akidah la ilaha illallah, Allah nèka wahidun fil dzat, wahidun fil af'al, wahidun fis sifat. Adâ' orèng ka'dinto sè aberri' pangaruh neng dhunnya itu. Kita mè' ghi' entar ka ajunan Rasulullah, napa Rasulullah memberi pengaruh? Tidak. Tapi Rasulullah jelas èkasayangè sareng ajunan Allah. Tapi waliullah èkasayangè sareng ajunan Allah. Mereka minta bisa dâ' ka Allah, bisa. Adu'a bisa dâ' ka Allah, bisa. Matè, sanaos la matè kalabân hadis sharih. Sanaos la sèdhâ ka'dinto bisa adu'aaghi. Itu pun kaulâ bân panjhennengngan asolat, napa solat èkabhuto bi' Allah? Lo' bhuto Allah ka solat. Allah lo' bhuto dâ' ka sagala sesuatu ka'dinto. Terros anapa mè' solat? Solat nèka èkasennengngè Allah. Kaulâ bân panjhennengngan taqarrub dâ' ka ajunan Allah kalabân parkara sè èkasennengngè. Napa'an sè èkasennengngè Allah? Bânnya'. Solat, dzikir, maca Qur'an, termasuk ulama. Nèka èkasennengngè sareng ajunan Allah. Oh. Oke. Berarti kita mintana dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè laèn manabi èentarè kèng èangghep andi' kakaraddhuwân dâ' ajunan Allah, maka ka'dinto èghâbây parantara. Kabbhi èghâbây parantara. Nèka èghâbây parantara. Kotan Allah ta' kèra bâdâ sè nolongè. Adâ' sè nolongè secara kotan. Dhâbuna Rasulullah, "Innama anal qasim wallahu huwal mu'ti." Engko' kèng tokang du'um, Allah sè aparèng. Yo, mon ta' entar ka tokang du'um, ta' mèlo. Oke, Allah. Ta' mèlo. Ghi' mènta dâ' ka ajunan Allah. Bi' Allah èpakon ajhi parèngè, èpakon èparèngè. Ala kulli hal, inna insyaallah kita odi' matè sampè' bilâ bhâi atas dasar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ma'buda bihaqqin fil wujudi illallah, al-ilah, al-khaliq, al-mudabbir, al-malik, dan seterusnya. Wallahu ta'ala a'lam.